Nkauj Nas dab ntxaug txoj kev chim siab. Txawm nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntau tiam neej dhau los lawm, ces txawm muaj ob niam txiv nas dab ntxaug dawb, nkawd nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab tas zog, nkawd thiaj li txawm los mus nyob rau hauv lub qhov tsua ntawm no. Tus txiv mas hlub hlub tus niam tag kev li. Txhua txhua hnub ces nkawd ob leeg thiaj li yuav tawm mus yos noj yos haus, mus de nceb xeeb nplooj hmab nplooj tsuag, txawv tsis deb ib yam li peb tib neeg thiab. Txhua txhua zaus uas yog nkawd twb tuaj mus deb deb tas zog lawm, tus txiv los kuj noog hais tias, Ab me koj niam, koj puas sab thiab? Yog koj sab ces wb so ib pliag wb mam li mus. Thaum nkawd ib niam txiv tau taug lub hav zoov no tuaj mus rau puag tom plawv zoov, ces nkawd thiaj li tuaj mus pom ib co nceb ntau ntau tas zog li. Nkawd ib niam txiv los kuj zoo siab hais tias hmo no mas nkawd yuav tau ib pluag qab heev noj li. Thaum no ces nkawd ob leeg thiaj li rau siab de cov nceb no, thiab lov zaub me ntsis me ntsis ces twb tsaus ntuj zuag lawm. Nkawd thiaj li maj nrawm nroos rov qab los rau puag tom lub qhov tsua no lawm. Thaum los txog ces nkawd kuj los ua hmo noj, tus niam kuj rau rau siab los ua hmo noj. Txhua txhua hnub ces nkawd kuj yuav tau mus yos nceb, yos tej nyuag zaub raws tej roob tej hav los noj xwb. Nkawd los kuj ua lub neej sib sib hlub kawg nkaus. Twb nyob nyob los rau puag tom qab no ces tus niam nas dab ntxaug dawb no, nws txawm thiaj li muaj ib plab me nyuam loj loj tag kev. Thaum no mas nws tus txiv mas zoo zoo siab tag kev, thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Ob, koj niam, zaum no ces wb muaj me ab lawm tiag lauj. Tej zaum koj yuav tsis tau nrog kuv mus ncig roob ncig hav, mus xawb zaub xawb nceb los noj lawm. Tus niam los kuj zoo zoo siab tas zog, hais rau tus txiv hais tias, Me koj txiv, zaum no ces wb yuav tau me ab puag lawm lauj. Txhua txhua zaus thaum tus txiv nas dab ntxaug dawb no yuav tawm mus yos noj, ces nws kuj hnia nws tus poj niam ib pas ua ntej nws mam li mus. Nws kuj tau hais rau nws tus poj niam hais tias, Ob, koj niam, yog koj nyob ces koj nyob twj ywm qhov tsua no xwb, es koj txhob tawm mus rau nram tej pem tej, tsam ib pliag kuv ho yuav tsis tso siab rau koj thiab. Tus poj niam los kuj hais rau nws tus txiv hais tias, Me koj txiv, yog koj mus ces koj txhob mus deb deb thiab, kuv los kuj txhawj txhawj txog koj kawg nkaus, es kav tsij mus ib me pliag yuav tsaus ntuj ces koj rov qab los na. Me ab wb tos tos koj tag kev li. Tus txiv thiaj li tau hnia tus poj niam ib pas, ces nws thiaj li tau tawm mus lawm. Tus txiv nas dab ntxaug dawb no ces nws kuj tuaj mus yos nceb, yos tej yam zaub uas zoo noj rau puag tom lub hav zoov no txhua txhua hnub. Nws los kuj rau rau siab yos, tsam ib pliag yuav tsaus ntuj ho nrhiav tsis tau dab tsi mus rau nws tus poj niam noj thiab. Ob niam txiv nas dab ntxaug dawb no, ces nkawd kuj ua lub neej nyob kaj kaj siab tas zog rau puag tom lub qhov tsua no. Txawm nyob rau tom ib lub me nyuam zos, ces ua ciav txawm muaj peb tug kwv tij, lawv txawm sib yaum hais tias, Ob peb hnub no los caij liaj caij teb tag lawm zuj zus thiab, es yog neb tsis ua dab tsi ces peb mus yos hav zoov. Lawv txawm hais tias, Tsis muaj dab tsi ua lawm thiab ces mus los mus ces peb mus yos hav zoov. Hnub no ces pab kwv tij no lawv txawm tuaj mus tua nas tua noog thiab yos hav zoov rau puag tom lub hav zoov loj loj tod lawm. Kaj ntug hnub no ces tus txiv nas dab ntxaug dawb, nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Ab, me koj niam, koj nyob na, koj nyob es kuv rov qab mus nrhiav noj nrhiav haus dua lawm. Nws tus poj niam los kuj txhawj txhawj, Me koj txiv, koj mus koj mus tsuag tsuag los na, koj txhob mus tsaus tsaus ntuj thiab. Tus txiv nas dab ntxaug dawb thiaj li teb rau nws tus poj niam hais tias, Ua li koj niam, koj nyob ces koj txhob tawm tawm mus rau ub rau no, vim koj lub plab los loj loj lawm, kuv ntshai tsam ib me pliag koj ho yuav ntog, ces ho yuav sav wb tus me nyuam thiab. Thaum hais tag li no ces tus txiv nas dab ntxaug dawb thiaj li tau tawm ntawm lub qhov tsua ntawd tuaj mus lawm. Thaum tus txiv nas dab ntxaug dawb no tuaj mus ncig rau puag tom lub hav zoov no, twb ncig ncig ib hnub no lawm, los ua cas yeej tsis muaj nceb, tsis muaj tej yam zaub uas yuav xawb tau de tau coj mus noj li thiab. Nws los kuj txhawj xeeb hais tias nws tus poj niam nyob rau puag tom qhov tsua no ntshe twb tos tos nws lawm, tos tos hais tias tsaus ntuj es nws mus txog ntshe nws yuav xawb tau zaub de tau nceb, hlob kaum xyoob kaum ntoo rau nkawd noj thiab. Tiam sis hnub no los kuj yog ib hnub hmoov phem phem tag kev, nws twb rau rau siab yos kawg nkaus los ua cas tsis muaj dab tsi li. Thaum tus txiv nas dab ntxaug dawb tab tom nyuaj siab, rau qhov hais tias hmo no ntshe nws yuav nrhiav tsis tau dab tsi mus rau nws tus poj niam nkawd noj rau puag tom nws lub tsev no. Ua ciav thaum ntawd txawm hnov nrov ib phom nrov poog tos nco xwb ces nws saib ntawm nws sab tav, ces ua cas ntshav mas tshis suav lawm xwb. Thaum ntawd ces ua cas tus txiv nas dab ntxaug dawb no saib zoj mus rau pem, ua ciav pom ib tug txiv neej Hmoob ntag, nws tab tom nqa nws rab phom yuav tua lwm thib ob tuaj rau nws. Thaum no ces tus txiv nas dab ntxaug dawb no nws thiaj li khiav kiag rau puag nram hav zoov lawm. Tus txiv nas dab ntxaug dawb no txawm mob mob los mus txog ib tag hmo. Hmo no ces nws tus poj niam nyob rau puag tom qhov tsua no kuj tos tos nws kawg nkaus thiab. Ua ciav txhua niaj txhia zaus, ua ciav nws tus txiv mus txog caij tsaus ntuj xwb ua cas nws twb los lawm. Zaum no ua cas twb tsaus ntuj ib tag hmo no lawm los tsis hnov nws tus txiv ua suab sab los li. Hmo no ces nws tus poj niam pw ib hmos tsis tsaug zog. Twb yuav kaj ntug lawm ces nws tus txiv mam los txog, hu hu nws tus poj niam hais tias, Me koj niam, kuv los lawm. Thaum tus poj niam hnov li no ces nws thiaj li tawm kiag mus saib, ua ciav yog nws tus txiv tiag los sav. Nws tus txiv txawm ntuav ntuav ntsha thiab hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, zaum no ces yuav tsis zoo li txhua niaj uas txhia zaus lawm. Zaum no ces kuv tseem mus yos noj no, tiam sis muaj ib co neeg siab phem siab tsis zoo, lawv muab phom tua raug kuv sab tav no, es ntshe kuv yuav tuag lauj koj niam lauj. Tus poj niam quaj quaj thiab hais rau nws tus txiv hais tias, Koj txiv, kuv yuav tsis cia koj tuag, kuv yuav mus nrhiav tshuaj los kho kom koj zoo. Tus txiv kuj txawm qhia ntxiv hais tias, Koj niam, yog hais tias zaum no es kuv tuag lawm, koj nyob ces yog koj yug tau wb tus me tub, ces koj hlub hlub nws nawb mog. Es ntshe kuv mloog kuv txoj sia ces ntshe yuav nyob tsis ntev lawm. Es yog hais tias koj nyob es saib xyuas koj tus kheej kav tsij txhob tawm mus qhov twg, tsam ib pliag cov niag Hmoob ntawd yuav tuaj muab koj nrhiav es tua koj ntxiv thiab. Tus txiv hais tag li no ces nws txawm ntuav ob peb pas ntshav, ces nws txawm cia li tuag lawm. Thaum no mas tus niam nas dab ntxaug dawb no quaj thiab chim siab heev li.